Lalhai pahnina bung 10. Jehu-in Ahab sunghai a sukbohmang. Ahab chun Samaria naupasal 70 a nei a. Chun Jehu chun Jezreel, Samari khaw hotu le upahai kuoma le Ahab nauhai lo enkawl tleitu kuoma chun, Hi lekha in hmu phing leh, in pu nauhai chu in kuoma um an na, chun tawlailirhai, sakawrhai, kulnei khuohai dam, ralthuomna khawm in nei a na. Chuongchun in pu nauhai laia a ṭha tak le a fel tak zawng suok unla, a pa lalṭhungpha inṭhungtir unla, in pu sunghai do chu dopui ro, tia lekha ziek hi a thawn a. Nisienlakhawm anni chun an ṭi ta em em el a. Ngai ta u, lal pahni khawm khan an hne ta naw a na, einin iengtin am hne thei hlak ei ta, an ta. Chun lal insunga hotu tak dam, khawpui awptuhai dam, upahai le naupanghai lo enkawltuhai chun Jehu kuoma chun, I siehlawhai kan nih, thaw dinga i mi hril ang phawt chu thaw pei kan tih. Tukhawm lala siem naw ning unga, nangin ṭha i ti ang angin thaw el rawh, tiin mi an tir a. Chun an kuomah, Keia tienga ṭhang in na, ka thu in awi ding chun in pu naupasalhai lu hung la unla, zingah hieng tik phat hin Jezreel-a ka kuomah hung ro, tiin lekha a thawn nawk a. Lal naupasalhai chu 70 an na, khawpui mi lienhai, anni enkawl tleituhai kuoma chun an um a. Chun lekha an hmu chun hieng ang hi a na, lal naupahai chu an man a, a 70 chun an that a, an luhai chu bawmrangah an sie a, Jezreel khuoa a kuomah an inphur ta a. Chun thangko a hung a, lal naupasalhai lu chu an hung lak tah, tiin a hril a. Chun ama chun kul lutna kawtkhar bula hmun hnia intieng khawm unla, zinga chen um raw se, a ta. Chun a zinga chun hieng hi a na, a va suok a, a ngir a, mi po po kuoma chun, Mi fel in nih, ngai ta u, ka pu chu ka phir ruk a, ka lo sukhlum taluo a, an leh, hienghai po po hi tu that am an na? Lalpa chun Ahab sunghai chungchang thu a hril a, Lalpa thu chu hnuoi chunga hin lung hmang el naw ni ti hre ro. Lalpa'n a siehlaw Elija hmanga a hril kha a hung thaw an ta hi, a ta. Chuongchun Jehu chun Jezreel khuoa Ahab sunghai la um po po le an mi lienhai po po le a ruolhai po po le a thiempuhai chu pakhat khawm hla pek hlek lovin a that fai vawng a. Chun a tho a, a suok a, Samaria a fe ta a. Chun lampuia berampuhai beram hmul vawna hmun a va tlung chun, Jehu chun Juda lal Ahazia unauhai rawi a hmu a, Tuhai am in na? a ta. Chun anni chun, Ahazia unauhai kan na, lal nauhai le lalnu nauhai chibai kan zu buk ding a nih, tiin an dawn a. Chun ama chun, A hringin man tawl ro, a ta. Chuongchun a hringin an man tawl a, beram hmul vawna inkhur bula chun an that a, mi 42 zet an nih, pakhat khawm an hla nawh. Chun chutaka inthawka a suok hnung chun Rekab naupa Jehonadab ama tuok dinga hung a va hmu a. Chuongchun chibai a buk a, a kuomah, I chunga lungril indik ka put ang hin lungril indik i put ve am chu? a ta. Jehonadab chun, Put e, tiin a dawn a. An leh i kut mi hang pe ta, a ta. Chuongchun a kut chu a hang pek a. Chun ama chun a kuomah a tawlailir sungah a kei lut ta a. Chun ama chun, Ka kuomah hung ve la, Lalpa ta dinga ṭhahnem ka ngaizie hi hang hmu ve hrim ta khai, a ta. Chuongchun a tawlailira chun an chuongtir ve ta a. Chun Samari a va tlung chun Ahab sunghai Samaria la um sunhai chu a sukbohmang vawng hmakhat chu a that pei a. Elija kuoma a hril Lalpa thu ang ngei khan. Jehuin Baal biekna a sukbo. Chun Jehu chun mipuihai po po chu a ko khawm a, an kuoma chun, Ahab khan Baal rawng hi a bawl met chau a na, Jehu ruok hin chu nasa takin a nih a bawl ding chu. Chuongchun Baal zawlneihai po po le, betuhai po po le, a thiempuhai po po ka kuoma hin hung ko khawm ta u. Tukhawm a kim naw um naw raw se. Baal kuoma hin inthawina ropui tak inhlan ding ka nei a, tukhawm a kim naw taphawt chu hring der naw nih, a ta. Nisienlakhawm Jehu chun Baal betuhai chu sukhlum tumin var vervek takin a thaw a nih. Chun Jehu chun, Baal hmingin ruoiṭhena ropui siem ro, a ta. Chuongchun chu chu an puong dar vel ta a. Chun Jehu chun Israel ram po poa a thawn vel a. Chuongchun Baal betuhai po po chu an hung a, a ṭhang naw hrim hrim an um nawh. Chun Baal ina chun an lut a. Chun Baal in chu kawtkhara inthawka chawr tieng chenin an sip mup el a. Chun kawrfuol enkawltu kuomah, Baal betuhai po po hi kawrfuol hung la pek ro, a ta. Chuongchun kawrfuolhai chu a hung lak pek a. Chun Jehu chu Rekab naupa Jehonadab le chun Baal inah an lut a. Chun Baal betuhai kuoma chun, Hi taka hin Baal betuhai ti lo, Lalpa mihai lo um ve rawi an tih, zawng unla, en vel ta u, a ta. Chun inthawinahai le pumrawhmang thilinhlan inhlan dingin an lut a. Jehu chun tuola chun mi 80 a lo inngirtir ta hrim a. Hieng in kuta ka pek ta cheu hi tukhawm an suok vai chun, an suotu chu a hringna aia chun ama hringna chu chan a tih, a ta. Chun pumrawhmang thilinhlan chu an hlan zo chun hieng hi a hung na. Jehu chun vengtu sipai le an hotu kuoma chun, Va lut unla, va that ro, tukhawm insuoktir naw ro, a ta. Chun kawlhnamin an sat ta rak el a. Chun vengtu sipai le an hotuhai chun an pei suok a. Chun Baal in umna khuoa chun an fe a. Chun Baal ina milimhai chu an lak suok a, an raw a. Chun Baal lungphun chu an sukchim a. Baal in chu an suksiet a, inhnawmna inah an hmang ta a. Tu chen hin an la hmang zing a nih. Chuong ang chun Jehu chun Baal chu Israel rama chun a sukbohmang a nih. Nisienlakhawm Nebat naupa Jeroboam suolna, Israelhai thil insuksuoltira a thawhai chu Jehu chun a ban chuong naw a. Chu chu Bethel khuo le Dan khuoa rangkachak bawngtalem biek a nih. Chun Lalpan Jehu kuomah, Ka mittlung taka thil i thaw lei le, ka lungril duthusam ang taka Ahab sunghai chunga i thaw leiin, i naupasalhai chu sun li chenin Israel lalṭhungphaa ṭhung an tih, a ta. Nisienlakhawm Jehu chun Lalpa Israelhai Pathien dan chu a lungril po poin a pawm naw a. Jeroboamin Israelhai thil insuksuoltira a suksuol kha a ban chuong naw a. Chuong lai chun Lalpa chun Israelhai chu a thlauthlak ṭan ta a. Chuongchun Hazael chun Israel ram po poa chun a hne pei a. Jordana inthawka khawsak tieng Gilead ram po po, Gadai le Reubenhai le Manassehai dam, Arnon ruoma Aroera inthawka Gilead le Basan ram tlung rakin. Jehu chanchin danghai, a thilthaw po pohai, a thilthawtheizie po pohai chu Israel lalhai lai lekhabuah a chuong a ni naw am a nih? Chuongchun Jehu chu a pi le puhai kuoma chun a in ta a, Samari khuoah an phum a. Chun a naupa Jehoahaz chu ama aiawin an lal a. Chun Samari rama Israelhai chunga Jehu rorel sung po chu kum 28 a nih.